Günlük yaygın ifadeler. Gotinên rojane. Affedersiniz. Bibore, bibexşe. Biliyorum, dizanim. Bilmiyorum, nizanim. Bir dakika lütfen. Ji kerema xwe deqekê. Afiyet olsun. Noşî can be. Ağzına sağlık. Her bijî. Allah aşkına. Ji bo xatirê Xwedê. Allah etmesin. Xwedê neke. Allah göstermesin. Xwedê nîşan nede. Allah iyiliğini versin. Xwedê qenciya te bide. Allah rahmet etsin. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Allah uzun ömür versin. Xwedê emrekî dirêj bide. Aman Allah'ım. Wey Xwedêyo. Anladınız mı? We fam kir? Başınız sağ, ol, sağ olsun. Serê we sax be. Beni hiç ilgilendirmez. Qet min eleqedar nake. Bir zahmet ji kerema xwe. Buyurun fermo. Çok iyi geçti. Gelek baş derbaz bû. Çok şükür. Şukur. Çok yaşa. Pir bijî. Dikkat. Hişyarî. Doğru mu? Rast e? Eksik olmayın. Xwedê kêmasiya neke. Kêmasiyê neke. Xwedê kêmasiyê neke. Elimden bir şey gelmez. Tu tiştî, tu tişt ji destan min nayê. Tu tişt ji destê min nayê. Eline sağlık. Destên te sax bin. Emin olun. Bawer bike. Evet, doğru. Belê, rast e. Evet, anladım. Belê, min fehm kir. Evet, buyurun. Belê, kerem bike. Geçmiş olsun. Derbasî be. Giriniz. Kerem bike. Görüşmek ümidiyle. Bi hêviya hevdîtinê. Gözünüz aydın. Çavên te ronî. Güle güle. Bi xêr biçî. Hayır anlamadım. Na min fehm nekir. Hayır doğru değil yanlış. Na ne rast e şaş e. Hayırlı olsun. Ser xêrê be. Hiç bilmiyorum. Qet nizanim. Hoş geldiniz. Bi xêr hatin. İnşallah. İnşallah. İyi günler. Roj baş. İyidir. Baş e. İzin verin. Destûr bidin. İzin verir misiniz? Hûn dikarin destûr bidin? Lütfen. Ji kerema xwe re. Merhaba, merhaba. Mesleğiniz nedir? Pişeya te çi ye? Pişeya te çi ye? Nasıl olur? Çawa dibe? Çawa dibe? Nasılsınız? Çawa nin? Ne zararı var? Ma çi ziyana vê heye? Wê heye. Ma çi ziyana wê heye? Ne zararı var? Ma çi ziyana vê wê heye? Neden o? Çima ew? Çima ew? Nerelisiniz? Hûn ji ku derê ne? Hûn ji ku derê ne? Olsun, dibe. Olsun, dibe. Öyle değil, ne wisa ye. Özür dilerim. Lêborîn dixwazim. Pratiğim zayıftır. Pratîka min qels e. Rahatsız olmayın. Aciz nebe. Resim çekebilir miyim? Ez dikarim wêne bikişînim? Rica ederim. Tika dikim. Saat kaç? Saat çend e? Sağ olun, çok iyisiniz. Sax bin, hûn gelek baş in. Sahi, bi rastî. Sözüm meclisten dışarı. Haşa civat, haşa civatê. Sözüm meclisten dışarı. Haşa civatê. Şeref verirsiniz. Dê me bextewar bikin. Şeref verirsiniz. Dê me bextewar bikin. Tebrik ederim. Pîroz dikim. Vah canım, öyle mi? Wey rihê min wisa ye? Wellahî bi Xwedê zehmet etmeyin. Zehmet nekişînin.